Selamat tadi, hai Rindong. Boro, hello. Matara balay ko ra. Boro. Komen banay. Igen na, film ra. Labas. Sazale.
थांजोबलायबाय बर' मा खालामदों
ओंखाम जाबाय नामा? Marlboro 99.
dating kelas pinang sanya. Tangnani hari ya dalam waktu ya usaha kena. Tahu betulnya.
माखौ जाना दं बिलाइ खालामना थानाय ओमफ्राय नांदो आरो सागा दं खेल कानाडा मेदाम माथो आं मिन्थियाथ' दे आंबो माबाखाया आं घन्टा जाखो आधा घन्टा